Itu tomatoae, Pak, marepe engka pattedduna. Natedduni teme, natedduni ore. Sebenarnya kesempatan bangun bertahajud. Saya ingin memotivasi Bapak yang hadir, terutama narekko meloki matinro, aja lalo tatinro bawang, aja taliu bawang. Terutama aga, aja lalo taliu ko tajjenne, tatinro. Aja lalo tajjenne, tingerangi. Amui mita pole lisu, barakka'ne. Kalau perlu tulis di kamarnya, "Sudahkah Anda berwudu?" Aja na turu lino-lino bang urus itu HP ta tu. Siaga tello, siaga abah. Di mana ko sayang? Wah. Lino bang urus tu. Suro anakta passakengngi, suro moni na setengah napa. Tidak semua kentut membatalkan wudu. Kata lunrupa tuttu. Ha? Attu nomoro siddi moni. Nigi-nigi mettu nemmoni batal. Tingerang ero? Magi-magi oninna. Yang penting moni batal. Itu? Yang kedua, de nemmoni, tapi madde mana tauwe? Artinya, siapa yang kentut tidak bunyi tapi berbau, batal. Nah, kentut yang menjadi persoalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله القائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, telloni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Engka manne mukkisi pada nappitotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrongnge. Deleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng. Mammagi-magi aga mancaji pappalettu ri lalenna iya wenniwe, engka itu nato pada mala bokong, nato makkacio okko Nabitta, mammagi-magi nato pada salama lino, lebbi-lebbi ri akhira, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dilahirkan pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Kenapa Nabi lahir di hari Senin? Magi natania essona Juma, esso kaminang malebbi, iyaregga ri uleng Ramalang, bulan yang dimuliakan oleh Allah, ataukah pada malam Lailatul Qadri, malam yang lebih afdal daripada 1000 bulan. Tapi kenapa Nabi lahir pada hari Senin? Jawaban pertama, hari Senin itu jadi mulia atas kelahirannya Rasulullah. Oleh Gurutta Sanusi Baco memberikan makna kelahiran Nabi itu hari Senin adalah hari yang kedua. Apa itu ko makkeda tauwe Ahad? Itu dari kata wahid, hari pertama. Ko idi sellengnge sebenarnya malebbi iya ko makkedaki hari Ahad, na iko makkedaki hari Minggu. Ya. Ahad itu dari kata wahid, Senin, bahasa Arab isnaini. Tertulis di tanggal Selasa, itu bahasa Arab salasa. Tertulis di tanggal Rabu, ini kata arba'ah. Hari keempat. Nah, sekarang kembali ke hari Senin. Kenapa Nabi lahir hari Senin, hari kedua? Gurutta memberikan makna bahwa iyaro Nabitta iutusu'i ri Puang Allah Ta'ala untuk passalama'i tolinoe ri duae onroang. Di dua tempat. Apa itu? Dunia, akhirat. Makanya, ko meloki salama, akkacueri Nabitta. Ayat denre ubacangekki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah. Jadi, sebenarnya Puang Allah Ta'ala suroki maccueri tu Nabitta. Tania niga? Puang Allah Ta'ala. Magi Puang Allah Ta'ala nasuroki maccueri Nabitta? Makkedai natu Nabitta, depa gaga to mulle pacauri ampe kedona lettu iya essoe. Bahkan onro kanja'na ampe kedona Nabitta, Allah itu menyanjung Nabi dalam Al-Quran itu bukan karena ibadahnya. Tapi Allah nasanjungi Nabitta itu karena akhlaknya. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'naki to makanja'e sifa'na. Nah, seterusnya, iyagaro yasengnge maccio, apakah harus mesti sama? Yako biasa ya gurui, yasengnge uswatun hasanah tidak harus mesti sama. Apa yako meloki pappali Nabitta, le siladdaki kapang. Salah satu contoh, salat malamnya Nabi itu kaminang cedde 4 jang. Iyako matekko-tekkomi 5 jang. Iyanaro mariawa yala, 4 jangngi na. Yakingnga idi engkenna masigi'e, depa gaga pura massempajang penni kapang 4 jang. Apa iya de topa nengka? Naiyakia narekko seandainya engka moto silalona talinga tappa mangaji masigi'e. Nah, silalona talinga mangaji masigi'e. Masih bolehkah kita ambil air wudhu untuk sholat tahajud? Boleh. Selama de'pa nabattauwe ko masigi'e, boleh. Untuk subuh. Makanya, mega mopa pale ro siselletta kasi de' napahang yasengnge sholat tahajud, nasengngi makkeda harus jam 1. Sampai-sampai engka pole pesantrengnge, makkeda, "Ustaz, de' iya ulle mattahajud e. Ka magi naseddi ulle moto tette 1." Iya. Mala engka tau nakkattai moto tette 1, tette 6 mani talinga. Ele. Saya bilang ini ganti. Jadi upadangngi ro biasa ro Pak Haji ro engka lo pesantren ka itu tahajud Pak Haji. Ye. Namo tette silalota talinga tappa mangaji masigi masih boleh. Mungkin masih bisa dua rakaat. Bahkan yakko engka to mattahajud, sementara tahajud mendengarkan azan, kata Nabi, maka selesaikan tahajudnya dan segera berdiri witir walaupun satu rakaat. Ya. Jadi kalau seandainya pada panang denre wasengnge, motoki mattahajud, na mangaji masigi e, dua rakaat bayala na battauwe, oke lah, 4 menit atau 5 menit. Itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tu asenna. Kalau Nabi 4 jam, idi 4 menne, itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tu asenna. Ya toh? Jadi, de' to mesti makkeda ko Nabitta 4 jam, harus juga 4 jam. Ya. Bahasanana massempajang mangaribi. Ya. Biasa ro sining tomatoa malebbi kengke hadere, makkeda iyaro Nabitta ko mappasempajangngi, itu juga melihat kondisi. Ya. Bahkan engka-engka Nabitta mappasempajangngi, makkutanai sahabat e purana, kade magi nappanna de' namapada mabiasai sempajatta ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, de'ga muengkalinga engka anana terri. Padahal soalnya diperpendek. Ya. Nah, seterusnya sining tomatoa malebbi kengke hadere. Ale malebbina Nabitta sining tomatoa malebbi kengke hadere, kelahirannya itu diabadikan di dalam Al-Quran. Wettunna melo jaji. Ada beberapa hal yang terjadi. Ini mungkin malewa ni nasinggung tauwe, narampe tauwe. Jadi kita berlalu dari kelahirannya. Iyaro Nabitta wettunna melo jaji, ada banyak peristiwa yang terjadi, termasuk engka patung okko sideppena Ka'bah itu langsung runtuh. Yang kedua, engka api okko Paris, lama sudah menyala. De' nengka napedde. Tapi melo jaji Nabitta, langsung bawangngi pedde ro apie. Yang disembah oleh kaum Majusi. Ternyata ini memberikan isyarat, makkeda iyaro Nabitta melo e nautusu Puang Allah Ta'ala iyewe, de' nasicoco iyaro jama-jamangnge. Iya. De' nasicoco iyaro jama-jamangnge ro. Bahkan ada yang paling hebat, makkeda wettunna melo jaji Nabitta ada pasukan bergajah. Dan ini yang saya maksud tadi diabadikan dalam Al-Quran. Pasukan bergajah ini dipimpin oleh Raja Abraha. Bahkan engka pura bau baca, engka iyaro gajana Abraha paling besar, bahkan sampai ada namanya itu gajae. Yanu asenna ero gajae. Mudah-mudahan de' to ga pada-pada asenna koe. Gajah Mahmud. Tadampoi kapa. Kamaya sepa Mahmud, tania tu idi. Iyaro Gajah Mahmud, gajah yang paling besar, iyanaro naharapkan Abraha untuk runtuhkan Ka'bah. Tapi ternyata apa yang terjadi? Iyaro gajah ero matterrumi seppo sideppena Ka'bah. Iyaro tukang pawanna, aga bicara gina pawang ero? Pabbijagana ya? Iya. Hah? Apa kampina? Ya, oke. Yang penting tapahani. Siladdani babba iyaro engkana to doi orina dan sebagainya. De' namelo makkedde. Ternyata gajah ini tahu kalau di depannya itu adalah rumahnya Allah. Maka tidak lama kemudian terjadilah, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Apakah engkau tidak melihat Allah bertindak kepada pasukan bergajah? Ya, mega sebenarnya hikmah matu, Pak, ya. Aga de'ga naseng mite Puang Allah Ta'ala bertindak okko pasukan bergajah e. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Aga narencana iyaro mereka sia-sia. Kenapa? Wa arsala alaihim tairan ababil. Kiringi manu-manu Puang Allah Ta'ala, namanya burung ababil. Burung ababil ini tarmihim bihijarah. Pada makkatenni tekke tanah. Ya, tanah liat yang terbakar. Nappa narimpeke ro pasukan bergajah e. Apa yang terjadi? Faja'alahum ka'asfim ma'kul, hancur pasukan bergajah seperti daun-daun yang dimakan ulat. Sekarang berbicara masalah hikmah dulu. Aga hikmah wedding yala koe? Nomoro siddi makkeda, namo pekko jagota, werreta, tanrena pangkatta, egana duita, aja lalo tallupai Puang Allah Ta'ala. Masolaki tu. Apa marummo irita makkukkuewe tauwe, depa nasiaga jabatanna, sembarang mi napodangi tauwe. Depa nasiaga sugirenna, nallupaini sappisenna ero mapeddie. Ini banyak terjadi, Pak. De'topa nasiaga dalle narengngi ri Puang Allah Ta'ala, we, muji jokkana titti to. Dena musi jinne ro mapeddi, de'to najampangi. Artinya apa? Ya kongka kelebihan narengngi Puang Allah Ta'ala, jalala takkalupa. Apa duang rupa tu namasolang akidana tau. Orang bisa rusak akidahnya karena ucapannya, dan orang bisa rusak akidahnya hanya karena perbuatannya. Salah satu contoh. Biasa engka to podakki makkada, "We, accana anakta ko assikolangnge." Jadi, biasa to engka merasa bangga, ipodang makkada, "We, accana anakta ko assikolangnge," nasai. De metto gaga caui naseng koe, riolo mupa na riolo ambo'na metto macca. Wah, ini kadang muncul kesombongan. Gitu. Padahal mestinya turi mappasanreki ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Alhamdulillah, sebenarnya de itu tapaja kasi melo doangi ri Puang Allah Ta'ala. Turi moto ka massempajang pani tu turi melo doang kasi anakku." Jangan justru, weh, takkalupa nasai. De metto ka cawekka riolo mupa na riolo, nenena metto tau macca metto, ambo'na macca si, alena si, makkoro matteru. Nah, ini terkadang muncul. Ataukah seumpamanya, engka biasa pada kada wae kanja naseta. Nasa iya ko paggalung boke nulle le pagaccauka, riolo mopa na riolo. Te. Padahal mestinya ero tu maringgerang ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda pammasena Puang Allah Ta'ala, assoni tu kasi melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Mappamula melo panonno bineku, melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Melo sika mappasangki, we sukkuruka pura pasangki, upasui sekkena. Itulah yang saya lakukan. Iya. Tapi mega toro marommo takkalupa. Pada akhirnya, ya Puang Allah Ta'ala tu bertindak ai dega. Musi koko dalem komi malai. Engka ro kejadian ri seseku ro. De napaja wingerang ero. Engka seddi tau podang maka we. Mupatta mappasangki. Nasasessu doang assendi tomi mappasangki. Apa iyaro galunna ko ri Japanreng. Tisemoka apa ri Japanreng ri Janang Perita. Sessu naseng doang assendi tomina mappasangki. Kai macawe situ duppa gaba. Magi nagenna siminggu siruntu ka upodangi. Makkedaka, siaga muti ise'na galungnge? Naseng aja makkeda. Cabana de to mallopi. Nappa to curu. Laisangki, nappa engke penre ko lopie. Imi ro naseng yalang di. Namero naseng de to nisseng makkeda asikku moga usangki, Pak, penno je wae. Lempa ipanrengngi. Itu Puang Allah Ta'ala, Pak. Itu. Makanya bicara itu sekarang ini orang jarang lagi tu bicara langsung, mau ke biasa juga pakai WA. Mau WA ki lagi, Bapak sekalian, perlu ki hati-hati. Itu. Saya sering contohkan itu, biasa engka to makkeda, "Mau ki ga pergi pasar?" Apa jawabanta? Bilang ki dulu, "Insya Allah," baru iye. Itu aja takkeda iye, napa insya Allah, samanna teddangi Puang Allah Ta'ala. Makkedaki jolo insya Allah, baru iye. Sama ketika engka to marengngi aga-aga. Ako engka to marekki aga-aga, makkedaki jolo alhamdulillah, nappa terima kasih. Kan engka to maderri, "Weh, terima kasih banyak, ah. Alhamdulillah, alammu deceng engka marekka." Iyana maderri to makkingnge marommo matana i padanna rupa tau na iya ko Puang Allah Ta'ala. Tapi coba alhamdulillah dulu, baru terima kasih. Ya. Jadi, siddi mana contoh sini tu matoa malebbi ke hadir. Jadi, namo tu to mabbicara, musti tu ri to mappasanre di Puang Allah Ta'ala. Bahkan kacuritana sesana paccara mata, Bapak sekalian, guru taruwingerra biasa maccurita-curita makkeda, "Pabbelu bembe." Memeng lo pasang mabbelu bembe. Tappa itanai okko sappona, Pak, lalo ko sideppe bolana, "Sappo, kenro je tu millau?" Ina satu miji lo mabbelu bembe. Makkeda sappona, "Akkeda-akkeda mono, insya Allah." Makkeda ro pabbelu bembe, "Aga je insya Allah, nengka naro pasa yolo bembe wakkatenni." Te borrona. Aga pinaseng insya Allah na pasa yolo bembe wakkatenni. Sekalinna depa lattu pasae bosi loppo. Tona tu bembe ko bosi. Ajana. Asaureng. Leppe maneng bembe e. Sekalinna engka lisu pole pasa, lepangi maccinong koro bolana sappona. Nappa itanai ko sappo kasiaga molli na bembe sappo. Nasa insya Allah leppe manengi. Artinya, iya mana namainge, nakenna mani masalah. Ini kadang juga terjadi. Artinya ero cerita sebenarnya walaupun mungkin wedding terjadi, dena kejadian, wedding tu kejadian. Tapi intinya melo yala. Makkeda aja lalo tatakkalupa, to mabbicara musti tuli mappasanreki okko ali malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama dengan Raja Abraha ini. Raja Abraha memang de mettona gaga nunna ku Puang Allah Ta'ala. Nasaba natuang alena muncul kesombongan. Pada akhirnya apa? Dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yang selanjutnya, hikmah selanjutnya, Pak, iyako bolana Puang Allah Ta'ala aja lalo ga mannia-nia salah. Iya. Termasuk masjid. Iyako masigi, pakanjaki niatta. Murusu masigi, pakanjaki niatta. Iya garo yaseng makanja niat e, de naipassu-passu duina. Iya makkukkue, Pak, masjid itu betul-betul harus di-manage dengan baik. Termasuk sebenarnya menjadi, kadang menjadi persoalan. Siagani masigi upolei, Pak, megangngi masigi e masengngi e teme-temeanna, naiya mapaccingi. Cobana tacindolaika. Iya, selama bulan Maulid sampai hari ini lebih na 80 mammaulu sampai hari ini. Kalau saya tidak salah 85 kalinya. Tabe di, itu nomor tiga poro. Melo apulaki makkeda, eganna masigi upolei, apa iya ko lettu kasi di masigi, jarang itu saya tidak ke WC dulu. Itu jarang. Di samping melo metto kateme, witete to WC na. Megangngi de na mapaccing, na iya mapaccingi. Iya. Kenapa? Nasaba iyaro balala masigi mulle melo malai sara iyaro timi-timiangngi, makkeda engka tu murusu siddi. Balala. Nasaba magai, iyaro terkadang kita itu, kita selalu hubungkan antara keikhlasan dengan gaji. Tabe, de napaja wingerra bacana gurutta makkeda, aja lalo muhubungkan, tidak boleh menghubungkan antara gaji dengan keikhlasan, tidak boleh. Iya. Keikhlasan itu yang tahu, degaga tau lino mulle missengi mukkuru keikhlasanna siddi ata, tidak ada. Iya. Bahkan ale malebbina Nabitta, wettunna makkutana sahabae, "Ya Rasulullah, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Apa jawabannya Nabi? "Ma araftu, de wissengi. Nantilah saya tanya malaikat Jibril." Pada akhirnya ditanya malaikat Jibril, "Ya Jibril, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Apa jawabannya Jibril? Sama jawabannya Nabi, "Ma araftu ya Muhammad." De wissengi. Nantilah saya tanya Allah. Padanya Jibril bertanya kepada Allah, "Ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas, eh Puang? Makkutanai atai yawa. Makkutanai atai aga riaseng ikhlas. Apa jawabannya Allah dalam hadis qudsi? "Al-ikhlasu sirrun min asrari." Ikhlas itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Iya riaseng ikhlas. Degaga mulle tolino, Pak, mille misseng keikhlasanna tauwe. Degaga. Makanya tak boleh dihubungkan keikhlasan dengan uang, gaji, tak boleh. Lain rumah dari dipake, maka di ikhlas, ikhlas ko jekna. Padahal tidak digaji orang. Niga napa melo male sara assesso, apa iya ko WC masigi, dena cocok, cicemmi lagi siulang, ai dena, macella manenni ko tu. Masengngi toni, apalagi ko timi-timena makkunrai, taddampengi ka bua. De, taddampengi ka aja mo tapparote sapa, makkunrai mato beneku. Makkunrai mato emmakku. Itu yang sudah belajar di madrasah, tabe. Yang belajar di madrasah itu, waktu tamat massikola ko madrasah, kelas di sanawiyah, ada pelajaran namanya tohara. Apa sih tohara itu? Masalah kebersihan. Bersuci. Sisala tu sera mapaccingnge. Iya ko we teme anak lolo na depa nanre, nanre, iya ko burane cukup dipercikkan. Sudah bisa dipakai ibadah. Tapi iya ko teme makkunrai musti bissai pa. Winggeraro pelajarakku iya. Nah, seterusnya ko meloki buktikangi, ta coba-coba motoi. Kada kega kaminang masengi. Nah, sekarang, nah, iya naro sini tu mau bikin ki hadir, itu harus digaji orang. Nah, iya makkukkuewe balala masigi, melo pagaji ro kasi mapaccingnge. Pada iya ga? Degaga berantakan. Megani iya ko melo curita maneng, Pak, persoalan WC bawang, ai, doe. Engkani keranna maccolo terru cappue e. Isenna leppangi anggota teme, nallupe tessi keranna. Pura mani teme, nappa naputar keranna digawae. Siladani goraika. Ha, gaji nagora pampang. Oh, lomi jolo. Kak magi nasa loji mi jolo ku. Kak magi nasa pura kak ji teme digawae. Makkeda ka, jadi, aga nupogau ka? Akkatenni banni mulette kutu siddie. Manyameng muti di orang akkatenni, Pak. Coba ini kan persoalan, Pak, yang nggak biasa mi. Paling parah juga engka to WC runtu mega to ye, diga pallacakna. Aga bubuana pintu ko diga pallacakna. Nah, idi, Pak, dena tu terbiasa ku to teme, dena tu terbiasa tettung. Terus terang apalagi sunnah itu mestinya kencingnya duduk. Malengkeng. Tena itu tettungnge. Ternyata dari segi kesehatan justru lebih bagus kencing duduk dibanding dengan kencing berdiri. Iya. Jadi ero idi to teme, Bu, to melo maddengkeng, ketu diga pallacakna. Terpaksa siwali aja tokkai ero pintue. Aja nalo perate, Pak. De, tepikiri kini to maddengkeng nappa itokkai pintue. Mage kamang ka to tama. De to napaja celleng ero, tu irita ero, taniana ero pattujunna teme irita, iyanaro tu irita iya kadang kama to tama. Te, rajinna, Pak, ko diga pallacakna bawang, Bu, tabe, saya minta maaf ini. Persoalan kebersihan, kani buntu, pokoknya iya magai runtu, masengi. Nah, ternyata kita ke mall. Saya bukan membandingkan, tapi itulah kenyataannya. Tollo mall, Pak. Grand Mall, mall-mall yang ada di Makassar, weh, paccinna. Ternyata engka metto khusus paspelna. Iya, di bandara itu, Pak. Oh, paccinna. Engka metto tu dangkoro, iya nasu te pole teme, tama silulluki. Sampamu podang anggota laku aga patudangi, nasaku. Dui. Engka masigi tu riwala contoh, Pak, daerah Wonomulyo. Weh, paccinna WC-na. Assaki liwu, Pak. Onro paccinna. Iya menna ambala'na demi managaya semmakkau. Assosso iyaro lai tatta ya kasan lai sempro, assosso iyaro lai iso. Karena saking saya penasaran, pikku carana mapaccing makkuewe, saya berusaha ketemu dengan ketuanya, ketua panitia. Siruntuna, Pung Haji, idi ketua panitia kada iye. Aga-aga taguru masigi ta, weh, paccing pagai. Makkeda Ustaz, wettunna to melo tarima cleaning service, pappaccing, yukka pendaftarangnge pada pegawai negeri. Eganna to mendaftar, na ciddi bang tau itarima. Sekalina nase tarima lakkainna, maccio benena siba anakna mappaccing. Kenapa? Karena puas dengan gajinya 3,5 juta. 3,5 juta gajinna. Pekko tenna puas ko makkero, Pak, gaji golongan pegawai negeri, Pak, iye. Apa iya ngerang wettuku golongan 3A, 2 mi juta 700. Nakko 3,5 juta, aja nakko kampotte ko umpamanya, jamona 3,5 juta, Pak. Cari saja jamaah yang mungkin bisa di samping dibantu secara tidak langsung, diberdayakan ini jamaah, insya Allah digaji, Pak. Iya ko mabbicara keikhlasan itu, Pak, kira-kira ko Mekah. Tanah Mekah iya, Masjidil Haram iya, Pak. Tapi ternyata koro saya langsung cerita cleaning service-nya. Mappamula perro-perro, perro-perro sabung, engka si mapel, engka masoro, engka maga, itu digaji semua oleh raja. Jangankan cleaning service, Pak, imam digaji, Pak. Lebbi 100 juta gajinna imangnge siuleng. Tapi kokko melo tapake, ikhlas-ikhlas ko je, gilingi pulang itu kan, iko na. Iko na. Maka na kanja naseng ikhlas-ikhlas, iko na pale. Aga ikhlas ko digayanre. Nah, jadi semua dana itu, tabe saya minta maaf, dana itu selama berhubungan dengan masjid, bahkan seandainya, sini tomatoa malebbi kengke hadiri, engka wettu nengka mappaccingi tauwe. Itu bersih Jumat seumpamanya. Tidak boleh gaga, ya, lihat minum aja. Selama ada kaitannya dengan masjid, tidak ada masalah. Iya. Nah, engka mi tau maderri malai sara, makanja metu, iye. Pamanya mappacci ko masigi e. Nase, aja na mani, iya pa massumbang. Cocok tu ero. Ataukah engka masigi seumpamanya? Ke masigi. Turi lenya-lenya imanna. Tabe di, Pak. Maripetto naruntu iye. Turi lenya imange. Engka lalo ero lucu, Pak, nacuritakka. Makkeda iyaro iya naseng sas ko subui, turi iya isorong-isorong, ka mage naseng turi lenya imang ko subui. Makkeda ka jadi naseng iya mana napaja sorong lo podang mani makkeda majeng turi iya musorong. Makkeda de ji ga pura cocok ni magi ni musorong naseng aji tosiki idi. Matteka naso poda makkeda aji bamma aji tia de ga wappu. Mana ke turi nasoro naseng na maka wata mancaji imang itu. Nah, sekarang hadirin wal hadirin dirahmati Allah. Bagaimana seandainya Bapak sekalian, ya kongka makkoharo ternyata engka to mala tindakan. Pamanya tu masawala dalle'na. De na marigaga makkeda taroni. Siaga je enna imang itu, sekian. Ai, di pekasi kapana kena taroni atambai ulang-ulang. Ah, wedding mato. Luar biasa tu barakatna ko makkero. Tapi kalau seandainya masjid mau bayar secara sepenuhnya, tidak ada masalah. Intinya, selama yang ada kaitannya dengan masjid, tidak ada masalah. Ah, makanya babiang hadiri di passumbangnge, assumbanni bawang. Aja na temega pakkutana. Pamega toje wita megang pakkutana na sumbanganna. Engka makkeda meka ji massumbang tele ustaz. Kai, alhamdulillah. Kedi memang makkutana ka aga. Nasa iyaro ko melli ka tehele matu kinri pasang. Ke julu-julu. Manengka. Kedi makkutana ma kedi kinri pasang tehele ku matu nasa ko massumbakka. Aka julu tanaiki, tanaka ji tukang tu iya. Kedi pikko saka de wissa makkeda kinri pa tanaka tukang. Maksudta memang kita kutanangi nasa pekkuni nasa ko ero tehele ku ukkuri pasangnge. Dinunriti massempajang. Engka moga nasappa langu lolongeng. Nah, itu. Upodangngi ro ibu makkatabe bua, bennengngi tehele ta okko riasi paddekke pangalo yawai. Tettekki lolongeng appalang. Kedepi ko yasaka, semua yang penting okko laga sini masigi ipasa tehele ta tettekki lolongeng appalang. Iya. Coba gare laku seandainya pasang koro, tehele ta onroana, yarengi onroang. Yallai tehele ta. Apakah masjid itu sempurna? Kede tidak, ke cocok ni. Namukko miro te massempajangi, tette tokki lolongeng appalang. Ternyata sidostomi pale mena sumbangan. Allahu Akbar. Daku iya, iya nanakanna tu latikka iya nanakanna. Megangi pakkutanana naiya sumbanganna. Engka lalo tu pappaliwe desa kada paddoca gaji asenna makkuero. Diaji nangka lo masigi namaki ke protesna. Engka tu makkoro pa iruntu kasi, we, tennapodo jilo doangi ko engka makkoro doangi tennapodo kasi tama masigi. Iya. Ini dan tidak sedikit, Pak, masjid bermasalah. Iya. Tidak sedikit masjid bermasalah hanya gara-gara begini. Bahkan manenneng maderri mite, Pak, ko engka masigi, diaji napaja tirunta. Engka lalo masigi, Pak. Lettoi kelompok lo kore, lettoi kore. Laku kamu pakai itu tahu masigi si salah-salah. Saya minta maaf, Pak. Nah, itu yang pengen sebenarnya tujuanna agamana Puang Allah Ta'ala. Kenapa harus lima kali sehari sehari semalam? Kita selalu mesti berjamaah. Sebenarnya ini kesempatan untuk lebih mempererat ukhuwah Islamiyah dengan melalui sholat berjamaah. Iya. Engkaro masigi'na pesantren ta, Pak. Alhamdulillah, kami ada rintis masjid dengan pondok tahfiz di Massepe. Lo passada memang ni kerang, koro anu, wala metto ni kerang, ta 5, ta 10. Oke, ya ko engka boncoro sellai. Apa digaji, Pak? Engka metto khusus male sarro WC. Digaji. Insya Allah. Semua sumbangannya orang itu tetap berjalan sebagai sedekatun jariyah. Mancaji amala mallari. Iya. Malah seandainya Bapak biang hadir, engka kasi jamaah maddereke-dereke, maderri engka nanre, maderri sidigaga, engka sesuai digaga baja dan sebagainya, boleh dibantu dengan melalui uangnya masjid. Tapi mestinya itu ada kesepakatan dengan seluruh jamaah. Iya. Nah, seterusnya, engka to maderri makkutanangi makkeda, magi jero sasna maderri marepa engka masigi, wih, siaje pa tesi, de namuji nasiluttureng. Makkui. Makkedai gurutta ro wettukku mappasantreng, iya ko engka masigi, maka bello, makanja, niki makura pabbere jama'na. Makkeda gurutta dua kemungkinan. Wedding jaji okkoro masigi'e mega dui de nahallala ipatama ipake mabbangung. Sehingga jiwanya masjid itu, rohnya itu rusak. Sehingga ko engka to tama masigi, passamana turi masessa pappineddinna. Iya. Nah, iya to lo makkukue pa menjadi persoalan to. De to le yulle tanai tauwe makkeda meka massumbang sapo di aga tu. De to ni yulle tanai te makkoro. Apalagi makkukue je, ai, de je sesedding. Iyaro dui'e mega toni pulanna. Mala tabe maraja. Pa iya de to paja manenna, manenna, mutanaka ko masigi tu manenna to. Maderring ka makkeda, aga na je mekori makko mani tauwe di. Ala koe, aja patama ka iya ko tu dia wakko tu iya. Aya semakkeda makko mani tauwe. Iya, iyana bicara, Pak. Cedde mi, Bu, tapi nasolangiki. Samanna sedding ero ko makkedai, makko manenni tauwe. Samanna ero jae, ina mega to jamai. Cocok ni tu. Ai, tidak boleh. Namo 99% to jamai ko makkedai Puang Allah Taala, de na cocok. Ko meko salama aja muaccindolai. Makkero, ina ko makurangi pahanna ti yasengnge agama, Pak, ina makkeda, aja tu macucu, makko manenni je tauwe di, onro ko makko tu nasaleko tau. Engka ti pura maneng melli utu. Nasawi piku ji yasa kede wi. Iya makko manenni tauwe. Nakkeda mapi nappa kamu podang, kenapa makkeda ka lo podanno. Itu. Ini sekarang, Pak. Jadi tidak boleh mengukur kebenaran itu karena banyaknya orang melakukan bahwa itu benar. Tidak boleh. Nah ini penyebab pertama, makkeda gurutta, iya nengka masigi mabello makanja na makura pabbere jama'na, de napake sigi-sigi, besar kemungkinan masjid itu banyak uang yang tidak halal masuk untuk pembangunan. Yang kedua, iya ko pale makanja manengi dui tama, na makura pabbere jama'na, makanja masigie, wedding to jaji makuttu metto tau sideppena masigie. Jadi idi mani pikkiri kada kega koro. Tabe. Laoki masigi e, Pak, Bu. Ke masjid itu juga sunnah. Kalau Anda ingin mendapatkan berkah banyak, datang ke masjid. Ustaz, perempuan itu afdalnya di rumah. Cocok. Perempuan yang afdal di rumah itu perempuan yang balala metto nasalai bolana. Esso-esso lo pasae. Minggu-minggu lo bottingnge. Lawi rekreasi tauwe nomoro siddi asenna. Minra topa dui. Ini tidak benar kalau dikatakan afdalnya di rumah. Iya. Tidak boleh. Hanya apalagi kalau sampai hanya faktor kemalasan, sampai Anda beralasan seperti itu. Itu tidak ada afdal karena alasan malas. Tak boleh. Iya ko iya wissengnge, perempuan itu, Bapak yang hadir, dulu memang Nabi pernah mengatakan perempuan itu afdalnya di rumah. Tabe di? Tapi engka to hadis uruntu makkeda, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja maccangngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Ah, sekarang, apakah hadis ini bertentangan? Tidak. Makanya dalam ilmu hadis ada namanya ilmu asbabul wurud. Sebabna napaui Nabitta. Magi nakke Nabitta, makanja makkunrai ko bolana malebbi. De nametta makke Nabitta, lao ko masigi aja muaccangi. Pekko carani? Sappani sebabna? Engka niaseng ilmu asbabul wurud. Sebabna napaui Nabitta. Yang saya dapati itu, awal mula perkembangan Madinah, de naamang kampong, Ibu. Tabe di. Awal mula perkembangan Madinah, de naamang kampongnge. Turi sappa makkunrai ko kapere'e. Jadi makke Nabitta, aja mulo masigi, malebbi ko koni bolata. De nametta amang kampongnge. Makke Nabitta, laono masigi aman itu. Namo ko kampotte ko engka pengumuman, aja gallo masigi, engka sujangeng. Aja gallo. Apa de naamang kampongnge. Nale uleng matu, engkani pengumangnge massu, lo manni masigi e, mati ni asujangengnge. Tollo na masigi e. Bisa dibuktikan begini. Jamaah umrah tidak ada hubungannya dengan Madinah. Jamaah haji tidak ada hubungannya dengan Madinah, Pak. Artinya bacaku, iyaro Pak umrah sibawa Pak haji, namo de nalo Madinah, assato hajina sibawa umrahna. Tengaga. Coba buka itu, rute perjalanan umrah, malo podangngi jamaah e makkeda, iya ko engka melo masempo, 10,5 juta. Makkeda pekko carana, Ustaz? Terbang dari Makassar, langsung Jeddah. Jeddah langsung Mekah. Pura mattawafa, massa'i Safa Marwah, tahallul. Selesai ni to, meki made. Ade ni. Wakkitaurumi ko digato lallisu. Apa laleta mi? Masempo mi ro 15 juta. Itu yampengngi mege waja apa tollosi Madinah, to? Ah, transportnya, hotelnya, pembimbingnya dan sebagainya. Itu dibayar sampai menjadi 30 juta. Nah, sekarang begini. Kita kere kalau ki Mekah. Kenapa jamaah Mekah itu lebih padat dibanding jamaah di Madinah? Tuh. Terutama itu bolong-polongnge, itu bolong-polongnge, iyana pura ma umrah madde ni, de nalo Madinah. Ya apa ini cuma menjadi kebiasaan mi makkeda makalellengi seddi ko tollo Mekah, de tollo Madinah. Iya, bahkan ko narampe ro gurutta tu ko pesantren makkeda massi tu nyawana Nabitta, narekko engka lao tana Mekah, na de nalo celle-cellengi Madinah Nabitta. Ya itu. Jadi idi jamaah umrah e, ko meloki masempo pakkonyo ronangnge. De missa kada kamu katola lisu, Pak. Itu. Digaga hubungannya tu, Bu, digaga. Ah, sekarang ke yang kedua, haji. Tidak ada hubungannya jamaah haji dengan Madinah. Artinya tanpa ke Madinah bisa sah hajita. Coba rutenya haji itu. Di Mekah tanggal 8 Zulhijjah maniat kita, maniat ihram. Tanggal 8 Zulhijjah. Tanggal 9 bergeser ke Arafah, wukuf. He, Arafah to? Melo lebu kessong, kato pura pi mangaribi. Nasalaini Arafah menuju Musdalifah. Lo mappulu batu. Ada yang tengah malam lewat jam 12 tinggalkan. Kan mestinya kan mabit di Musdalifah, bermalam di Musdalifah. Ah, pura mati ro engka sale tengah benni. Tanggal 10 besoknya, ada yang pergi tawaf ifadah, ada yang melontar. Jelasnya, tidak ada ke Madinah. Tanggal 10, 11, 12, 13, ini melontar. Maddimpe. Selesai ini, ina pura melontar jumlah tiga, tiga ini. Selesai ini, Pak. Dena gaga. Tidak ada jadwalnya Madinah. Aga pelo Madinah. Ah, tabe. Orang ke Madinah itu hanya dua tujuan. Pertama, salat berjamaah itu afdal di Madinah. Kenapa? Sekali salat di Madinah itu 10.000 perbandingannya di sini. Cicemmi okkoro ekka 10 pasebbu koe. Jadi ko monroki limangngesso, massempajang okkoro de nayella mere jamata. 5 kali 5, Bu? 25 kali 10.000? Ai, cella matematikana. 250 sebbu. Ako 250 sebbu kira-kira siagapa umurutta na yulle papole bere jama ako kamputta? Lebih hebat lagi, seandainya engka mulle lolongengi arua essona monro Madinah atau 9 hari, itu kan biasa haji reguler dapat. Itu? Haji reguler dapat. Biasa monro sera essona. Iya ko yulle mabbere jama arua essona, de napettu, iyanatu yaseng arba'in. Siapa yang mendapatkan arba'in, nulle papole sempajang bere jama 40 tidak terputus, maka dia bebas dari neraka, kata Rasulullah. Arba'in namanya, 40 kali berjamaah. Tapi ai, iya ko perhatikan iya jamaah e, Pak. Megangi rezeki mattawafu mabbalanca. Engka lalo aja silalona lettu okko hotele e, tappa lukkani lontara'na. Lontara pasanang. Makkeda mami seng ustaz. Biasa ki makkampi bere-bere anu, jamaah umrah, empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci, jadi sedikit ada pengalaman. Iya, bangsa nani tu lo bere jama ko masigi, ai, kasina. Iyento metto tania pabbere jama nalao pa marejji na papole. Apalagi ko Mekah. Tantangan itu ada dua tidak akan hilang sampai dunia kiamat. Apa itu? Hawa panas dan dingin. Tidak akan hilang itu. Dan itu memang ujian Puang Allah Ta'ala. Kenapa ada ujian ini tidak akan hilang? Ko mapella, mapella tongeng, ya ko macekke, macekke tongeng. Kapan ada amalan, pahalanya menjanjikan, yakin tantangannya pasti berat. Itu kena sempajang subuh, Pak. Digacco ega apalana sempajang subuh itu. Eppa lima sempajang, tidak ada kalah pahalanya sholat subuh. Sempajang sunat na bawa dega pacauri. Makkeda Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh itu jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Belum pi sholat subuhnya, Pak. Magi ero subuh na mega apalana sempajang sunat e. Apalagi sempajang subuhna. Marejjing. Terus terang padaki, wettu tinro, wettu cekke, ai mega to rupanna pagau. Aja naipau maneng. Wettu sikalopa, kato ero. Coba. Onro rajinna subuh e, Pak, tabe saya minta maafin. Onro rajinna subuh aja moga malalena. Onro rajinna subuh e, engka nengka siaga kampong onri maccarama, ko tanai jamaah e, makkeda sempajang bere jamaah aga jero marejjing-rejjing, makkeda maneng mi te subuh. Engka lalo kampong pole mattakziah. De nasedding kapang alena ro temmette tu danri ola kada yapo ko pa namo imangnge cau to ko subui. Turi cannunnu meni kasi bangi mangka metto tu, maka metto rajin subui, Pak. Tapi makanya Bapak Ibu yang hadir, rajinna subue, iyana dena to sabbara laba mettoi, Pak. Detto namarigau poleku. Iya pa ko subui, lo pake mana wedding, lo pake pettonna siaga jurusu lo pake. HP ku. Akkatellu moni, mappammula sitengngana eppa, musti moni ni. Tette eppa moni si. Sitengngana lima moni si, Pak. Ero HP ero apa? Ipake te matteddu. Aja na turu lino-lino ba nurusi tu HP ta tu. Siaga tello, siaga aba. Di mana ko sayang? Wah. Lino ba nurusu. Suro anakta passakengngi, suro moni na sitengngana eppa. Aja na tette siddi jamo, tette siddi, Pak. Tapi saya minta maaf ini. Kalau Anda ingin bertahajud 3.30 sudah luar biasa. 3.30. Budi, iya ko mutulini moto sitengngana eppa, matteruni jolo dio, usahakangngi, amalkangngi mula matu e. Ko moto ki sitengngana eppa, atteruki jolo cemme. Mandi sebelum subuh itu sunnah. Ternyata ada pakar kesehatan, saya dapat di YouTube. Seorang pakar kesehatan bilang begini, iya ko engka tau nakenna gula, siattong umuru'na. Iya ko 50 taung umuru'na nakenna gula, suruh mandi 50 kali subuh sebelum subuh. Ternyata menormalkan gula, kolesterol, dan asam urat. Itu mandi sebelum subuh, Pak. Jadi itu menurut kesehatan, orang sudah bisa mandi assalenna liwani tette 12 tengnga benni. Wedding cemme. Tapi dena nawedding cemme te tu inattama mangaribie, dena nawedding cemme lettu tette 12. Jadi ko tullei sitengngana patu ri moto subuh, insya Allah Anda dapatkan itu hasilnya luar biasa. Ya. Maromo mite curiga tu ko subuh-subuh ki dio. Kede pura si. Oh, taro ni. Kamu abeneta. Tapi apa yang kita inginkan, Pak sekalian? Pertama, dapat ki pahala, insya Allah. Yang kedua, itu dari segi kesehatannya. Manyameng metto sedding ero ko to cemme jolo, nappa to massempajang imma gi tahajud yarega subuh seumpamanya, manyameng sedding sebab segar pappeneddingngi, Pak. Iya mana ko to maroja-roja ko wani nappa tollo masigi menteri lagi kadi mattahiyya te abbere selleng ni te depa to abbere selleng lagi di, matinroki. Coba. Apalagi bangsa nanti di pau sekali lagi, to sukkuru ko to lettu bola tette 11 mele ni itu, Pak. Wenni riolo pole Makassar. Sitengngana meni siddi kapang engka. Pole ki Malili. Tette 4 mani lettu bolae. Itu. Tapi insya Allah, assaleng kamu ini atta melo massempajang subuh, insya Allah. Iya. Nah, oleh karena itu, kembali kepada persoalan Bapak Ibu yang hadir. Saya ingatkan ke ibu-ibu, tabe, loki masigi mabbere jama. Bapak-bapak tidak ada alasan. Perempuan itu kalau Anda ingin dapat berkah banyak datang ki ke masjid. Iya, koko ki bolata, detto tak dampai ka to. Ka koko ki bolata itu sebenarnya marummu ki sita-sitangeng. Koko bolae. Marommo makkedaki jolo, dettopa. Matupi. Tero? Ha, ako ki bolata massempajang, marommo to tu purani takabbere, tapuri turingke ro pabici makkeda, aja naji muala pappanguppu, pura Fatihah roko no, detto ka mitako. Allahu Akbar. Tapi coba gare ke masjid. Nappai ko masigi, allalengetta bawang pole bolata lo masigi e. Itu? Apalagi meniro. Apalagi ka kampung ta amang, makkotoro nangi Madinah. Magi na deni yaccia jamaah umrae lo masigi e. Justru saya disampaikan, Bu, pergi ki sholat berjamaah. Rugi ki, Bu, kalau tidak pergi sholat berjamaah. Kenapa? Aman kampungnge, Madinah, Masjidil Haram, Mekah, semua orang berdatangan di sana untuk sholat berjamaah. Kenapa? Intinya amangi kampungnge. Apalagi kalau tu ni masigi, engka yaseng sholat tahiyatul masjid to. Sempajang pappakaraja masigi. Degaga sempajang pappakaraja bola. Degaga. Kala siro. Lettu iyaro matu kama itu ko masigi. Iyana de takkedde nasalaiki tau. Artinya apa? Di masjid itu pasti tepat waktu. Apalagi ko tak dampoingka, apalagi ko degaga bacata. Bettuanna engka metto tu pabbere jama, degaga nappu. Iye, mateppe mi kasi nalo masigi, maka cocok ni tu, Pak. Iya ko degaga yappu, rajingi lo masigi e. Mega talolongeng. Iya ko nabacai poi mata silampa. Lolongeng tokki apala silampa, Bu. Asal de tu taddareke. Pak Menteri ka makkeda mati ni. Nala si aya lampena. Engka tu wita jamaah aje, napala metto bacani mangi. Nappi mabbismillah sai dena aya lampena sinala. Itu. Padahal makanja. Ya, iya tu na tu dena paji motivasi tauwe, makkeda itu masigi e, Pak. Mappammula pabbang diusahakan. Ako engka wedding yala, dena marigae pagaji pabbangnge, yang penting makanjai. Terus terang pada ki, Pak. Coba Masjid Islami Center, Pak. Pangkajenne. Biasa ki lo makkajuma akor. Itu Masjid Islami Center, Pak, muazzinnya itu digaji. Tapi iya ko bangngi ro pabbanna, noko ki laleng masigi to makkapejjeng, samanna alewe sedding ko Madinah. Namatanre tarikanna itu pabbangnge, Pak. Iya ko pabbang poso tapake. Ai. Dero ne cawa-cawai, biasa mi engkalinga. Hayya 'alas shalah. Manyawa jolo kasi apa tomatoa. Engka masigi pura onre maccarama, Pak, tersinggung kapang ero tomatoae. We, lawi ko iya naseng, mapikku napale iya. Maka magaki naseng, iya tu ribangku masigi imboe. Jadi maksudta naseng, iya suaraku manessa je dena makanja. Iya. Maka magi penengke di bang, naseng, jagami bang. Jadi makkedaka idi na kaminang makanja apa dega melo. Maka lo makkero ka makkero ka paterruni itu, apa paterruni. Itu ro. Dena marigaga sama sekali. Tapi ko engka wedding yala kutu makanja pabbangnge, masumange, makanja saddanna. Iya mana ko bangi ku subuh nak buka setang asue la. Tania makkeda cawa-cawa, Bu. Ina tu nama kutu tiap bere jama ku subuh na sai mega asu. Pada dua mi asu mabbuka. Terasa mana tu kalau ki Madinah, Bu, tu umrah. Makanya di pesantren yang kami bina di Masepi, Pak, pesantren taro, alhamdulillah. Terutama daku ko mangeribi na subuh, iyaro manoni musuru bang. Karena itu daya tariknya luar biasa, Pak. Iya, apalagi ko imangnge, makkukue Pak e de na pada biasa. Makkeda engka biasa, kedai, iyana ustaz naseng imangnge, mappulo taunni naseng, Pak. Onro heba'na laku de je na heba tu, de gassellei. Iyaro passelle makawatang. Tapi coba ni kedai makkukue. Megani tu nata pakkapala Quran, alhamdulillah. Sidrap itu terkenal. Megani pakkapala Quran makkukue. Yang bagus suaranya. Tapi anak-anakku sekalian, sini teman-teman lebih kengki hadir. Makanya tahfiz itu termasuk pesantrenta, bukan hanya anak-anak itu difokuskan penghafalannya, tapi harus lebih penting mengetahui isinya yang mereka hafal. Pak Guru makkiada, Pak Guru missengngi rise'na Korangnge. Aja kamma makkapalami na dinissengngi ise'na Korangnge, mau dia junub itu nissengngi. Banyak tuh begitu, Pak. Dah hafal 30 juz, tapi tidak tahu cara mandi junub. Kenapa? Karena tidak belajar fikih. Makanya pesantrenta, alhamdulillah, di Masepe Tahfiz Al-Hasyimiyah. Anak-anak kita ada pengajian khusus subuh. Iya. Bahkan insya Allah belajar bahasa Arab. Pesantren tero. Dega mati sengi. Loki Masepe jokka-jokka. Ita liwa jembatan kedua, gili-gili ni kanang. Leppa mabbere jama, massumba-sumba toni, alhamdulillah. Lebih ni 200 santrinna, khusus penghafal Quran. Iya. Nah, kembali kepada persoalan bahwa sini teman-teman lebih kengki hadir. Jadi, yakko makanjai pabbangnge, makanjai imangnge, insya Allah. Iya. Makanja toni suhunna masigi, awana mappada-padai, alhamdulillah. Tapi ko engka masigi tidak di-manage dengan baik, Bapak sekalian, ai, de gaga. Nasalaiki tauwe. Iya. Nah, iyana masigi e, Pak, e. Iya ko engka tau melo melolongeng barakka maega, loki masigi e. Yang punya banyak masalah, datangki di masjid. Tabe. Saya yakin paling banyak masalahnya perempuan. Taddampengengka, Bu, to? Apa mo bapak itu maderri mallaga anakna, engka ero anak mallaga. Santai-santai mopi bapak e. Apa sama teji ria. Engka ni emakna terri-terri. Memang perempuan itu perasaannya lebih tinggi, Bapak yang hadir. Coba kalau ada masalah tak? Masalah utang, masalah apa? Dena gaga cau kanja ko masigi tollo maddarari ko Puang Allah Ta'ala. Puraki massempajang, itu massikkiri dan sebagainya, berdoa minta kepada Allah. Pau manenni. Bahkan engka haddese, orang yang selalu datang ke masjid sholat berjamaah, maka itu dianggap sebagai keluarganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanggaki Puang Allah Ta'ala sebagai keluargana. Artinya, ya ko tamani ko lingkaranna keluargana Puang Allah Ta'ala, kira-kira dena mungkin melo mitaki Puang Allah Ta'ala manrasa-rasa tu. Iya. Makanya Bapak Ibu yang hadir, sempajang bere jamaah itu pahalanya beda dengan sholat sendiri. Walaupun sebenarnya wedding mato mabbere jamaah tikko bolae. Asal engkana imang, katona makmum mabbere jamaah itu. Tapi idi ibu-ibu e, iya ko loi lakketta masigi, niga tasiwa mabbere jamaah idi. Apalagi ko dina sempajang laketta, loe pada salama. Niga tu siabbere jama. Tapi insya Allah ke masjid. Iya, dengan catatan, engka tu itu bermasalah. Kalau masigi, naparikeranjai tasa-tasa ibu bonna, nappa mabbicale paccale palo masigi. Ini juga tidak benar. Jangan nampakkan aurat perjalanannya dari rumah ke masjid. Ipake meni mukanata. Itu. Bahkan harus seizin dengan suami. Mena jokka bapakna e. Loka jo masigi e. Apa engka to tau tu raji bene na makuttu lakainna. Aja muka pinde limanna. Engka to makkoro. Loka jo lambokna e. Engka to menderita kaboro. Asal engka ko puangnge. Awe. Nah, nggak biasa itu bicara-bicara anu tau itu. Asal engka nasu ko Puang Allah Taala. Ini kadang muncul. Iya. Nah. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ale malebbina Nabitta sini tomatoa malebbi ke hadire. Biasa urampe makkedaka, iyaro sipa-sipa Nabitta, iye, ajamu na ko meloki makkeda melo mala maneng nulle siladdaki. Neke akungka yulle pannennungeng, insya Allah. Termasuk Bapak Ibu yang hadir nangnge sempajang tahajud e. Iye. Amo de na makkeda patajjang. Mo tadduanrakammi ko yulle pannennungeng, insya Allah itu luar biasa nilainya. Iya. Apalagi di tomatoa kengke hadire, itu tomatoa e pa marepe engka patedduna. Natedduni teme. Natedduni ore. Sebenarnya kesempatan bangun bertahajud. Saya tidak mengatakan saya ini ahli tahajud, Pak. Tapi insya Allah coba kita, saya ingin memotivasi Bapak yang hadir, terutama narekko meloki matinro, aja lalo tatinro bawang. Aja taliu bawang. Sisala tu yakko makanja bate matinro, insya Allah nateddu malecek-lecekki Puang Allah Taala. Terutama aga, aja lalo taliwu ko tajjenne, tatinro. Ya, aja lalo tajjenne, tingerangngi. Amui mita pole lisu, barakka'ne. Kalau perlu tulis di kamarnya, "Sudahkah Anda berwudu?" Ogi ko kamarata. Supaya tingerangngi. Apalagi ko pertama makko tu Bapak yang hadir, oh, tantangannya berat, marommo yallupai dan sebagainya, marommo lalo, puraki majjenne, mage tu mettu. Engka jemaah kade pekuni sakku puraka majjenne meka mettu. Maka attu no mah dia marigaga. Tapi batal jenne e. Makkeda majjenne sika memang, sikanja'na. Ko puraki majjenne tamettu, sikanja'na tu majjenne memang. Itu. Pekuni nasa Ustaz, pura sika majjenne, me sika mettu. Ih, pamettureng asanna itu apa? Silalomo pura mettu. Siko mettu. Tapi sedikit juga saya ingin sampaikan, tidak semua kentut itu membatalkan wudu. Ya? Bu? Detopa? Tidak semua kentut membatalkan wudu. Kata lunrupa tuttu. Ha? Ettu nomoro siddi, moni. Nigi-nigi mettu nemmoni, batal. Tingerang ero? Magi-magi oninna. Yang penting moni, batal. Itu? Yang kedua, de nemmoni, tapi madde mana tauwe? Artinya, siapa yang kentut tidak bunyi tapi berbau, batal. Nah, kentut yang menjadi persoalan nomor tiga. Engka tu maderri pada ko mallo lisui. Maderri matoi di makkeda, mettu gajero de kada. Alena mato si turi sibali-bali. Mettu gajero de ga. Nataneki aga sa, desa kada mettu gajero Ustaz ka. Ih, ayasa. Kali pada naseng ko mettu ka pada tu kuli. I maka muni ga? Naseddi. Ka makebbu ga naseddi tu ga seddi wi mau ka patterui, de na batal. Niga makkeda? Nabitta. La yansarifu hatta yasma'u sautan au yajidu rihan. Hadisnya huwa sahih. Hadis ini sahih. Asaleng pusing itu sedikit de. Gajero agaro. Muni ga? De. Mabboga seddi tu, patterui. Iya mi ko matanre keraguanta, sebaiknya suki majenne. Makkero persoalanna. Nah, melo kappodakki makkeda, iyakko meloki matinro, usahakan majenne. Dan itu sunnah. Sampai nigi-nigi tau majenne, natinro, naterru mate, mate syahid. Ada buku Fadilah Wudu saya baca. Satu. Yang kedua, nigi-nigi matinro, maka dia tidur bersama malaikat, ketika dia tidur dengan wudu. Bettuanna ijagai tinrona ko malaika'e. Iya ko engka tau, sining tomatoa malebbi engka hadere, engka tau mannia-nia sala ko idi, sampai dia mau kirim sihir apa dan sebagainya, akko majjenne'ki, insya Allah tidak akan masuk itu. Iya, kehebatanna tu jenne. Bahkan saya, Bapak sekalian, saya ingin sampaikan begini. Iya ko engka tau turi majjenne natinro, tania bakko massempajangi, assaleng nasedding alena bata, nawedding si majjenne, majjenne si, maderri ko tollo ko siddi ruangang, mappapi manenni tau, insya Allah depa tappapi idi. Anda rasakan itu. Apalagi ko anakta dari sejak kecil tasuruh majjenne. Wudu itu bisa mencerdaskan otak. Pengaruhnya itu jenne, Pak. Makanya, alhamdulillah, anak saya itu setiap mau tidur, amo tette siaga, wenni 9.30 atau engka po 12.30 Makassar, berwudu dulu. Tapi terkadang alena mapparingerrang, belum pika berwudu. Nah, itu, majjenne, weh, alhamdulillah, selalu ranking 1 di sekolah. Iya, Pak. Malah kalau pertandingan maccarama, alhamdulillah, itu nomor siddi. Maccarama. Menerimi makkeda tau nampe nomor siddi, Pak, macami bapak maccarama. Aku mawata ji, Pak, ikala ko. Muteppu siki. Ini alhamdulillah, artinya upodakki ero supaya apa? Anakta sejak dini kecil usahakan selalu berwudu tidur, Pak. Apalagi makkukue, Pak, mega uruntu matinro minatterru mate. Okko yolo lo pesantrengnge Pak Salmang. Allah kuang, ko karo biasa Pak Guru. Matinroi wenni, de'ga riwaya penyakit. Iyaro lapung indo mangingini makkeda magi jana matanre ni essoe na de panutu. Silada ketto-ketto. Maji na di kamar lido berapintu. Ternyata apa yang terjadi? Makeddoni, Pak. Tidak riwayat penyakit. Kejadian di Awang-Awang, pole majjuma. Pole majjuma, Pak. Lisui pole majjuma, tinro-tinro ko yolo bolana. Magi nanrapi assara teddu ko benena. Benena ro curitanga kasi, silada narungku lakekku, Ustaz. Lah, mati pale. Pole majjuma, Pak, matinro, jadi aja tacapa, matinro bawang. Oleh karena itu, insya Allah, usahakan mulai sebentar. Kalau seandainya sampai hari ini belum diamalkan, usahakan jangan tidur sebelum berwudu. Jangan tidur sebelum berdoa. Orang yang ingin belajar mati, belajarlah di saat mau tidur, insya Allah. Jadi inilah mungkin yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Intinya, insya Allah, mari kita kelola masjid kita ini, manage dengan baik, ya. Artinya apa? Insya Allah, masjid itu bukan hanya sebagai kegiatan untuk persoalan ibadah, tapi persoalan-persoalan sosial pun insya Allah bisa di masjid dan masih banyak hal yang lain. Masjid itu, ya, sebagai tempat untuk mendapatkan keberkahan yang luar biasa. Oleh karena itu, seringlah mendatangi masjid. Orang yang sering datang di masjid, maka dia ditunjuk sebagai orang yang beriman. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Bettuanna iyatu to weddingnge mammurka masigi'e, itu karena beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata Allah dalam Al-Quran. Inilah mungkin saya sampaikan, mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Taddampengka narekko engka tappasala, de nasicocok menurut pemahamatta. Saya akhiri, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.